Sraith Pictiúr a 9. Breoite Scoil. Pictiúr a 1. Sa pictiúr seo tá síle ag buinteanamh as ihe ag an disco lena cáirde, agus feicimid iad canna agus ag dásta le chéile. Níl cíos, cás nó cathú ortha. Ag deireadh na hithe, socraíonn síle agus sinead, dulchan, scalóga agus burgarí á, toisciúil siad stiúcha. Pictiúr a 2. Ag a 8 clog an bhadan dar gionn. Búlann clog a láran, híle agus casann si as é. Is ar réigean atá si in an boga, tá si chomhlab sin. Gléann si ar a máthair, ag rá lé go bhfuil si tréachta amachchas amach. Pictiúr a 3. Is léir go bhfuil síle in iomair na haimléise, ach níl trúad á laghad ag an máthairde agus seolann si ar scoilaí. Fáinne si an bost ag gata antí agus tá an bháisteach ag stelle anuas ar híle bhocht. Pictiúr a 4. Feicimid síle sa rang tíreolaíochta agus tá scrúdú táchtach ar siúlacha. Ní féidir é hí díriú ar an scrúdú áfach, tá scoil tinnis cín uafása cumála fam chur amach orthaí. Ní féidir a héine go bhfuil si a grúchás ceart. Pictiúr a 5. Íonn síle cad dul amach ón na múntóir agus ligeann sé amach í. Téann si díreach chun leabhart leis an bréomhide. Insíonn si de go bhfuil pian uafásach in na bolagacha agus go bhfuil si fíorlag. Tugann an príomhide díreach ag an dochtúirí agus aithníonn láireach sé go bhfuil nimhú bia ar híle bhocht. Mollann siad de sas leaba a thógáil go dtí go dtiocfaidh feabhas orthaí. Ní dólam go mbeidh si ag ithe burgarí arís go ceann na bhfad. Ceistena. Cá bhfuil na cáirde i Pictiúr a 1. Gan is a bhíonn síle i Pictiúr a 2. Cad atá ar siúl ag na cáilíní i Pictiúr a 4.